te he conocido, que estás en el primer grado y en este año que me ha tocado estudiar contigo, para mí has sido un buen amigo y todos nuestros amigos del salón y de sexto te hemos estado extrañando porque cuando las misas han estado diciendo que les ha faltado y han dicho cariño, acordándose de ti. Te voy a extrañar y mi hermano también. Deseo que allá en Estados Unidos te vaya bien y que te cuides. Gracias. Ya está. ¿Aló?